Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ телекуракансем. Пехил кӑларӑм пӗр вӑхӑт эфира тухман хыҫҫӑн куракансене черетлӗ хут сенкер экран умне йыхравлать. Кӑларӑмра эпир яланхиллех чиркӳ йӑли-йӗркисемпе, унӑн уявӗсемпе паллашатпӑр. Паянхи пехил вӑл енчен питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен сентябрь уйӑхӗнче паллӑ пулӑмсем чылай. Пӗрремӗшӗ чиркӳ ҫӗнӗ ҫулӗ, иккӗмӗшӗ Турамӑшӗ ҫурални, виҫҫӗмӗшӗ Турӑ хӗресне ҫӳлелле ҫӗклесе кӑтартни. Ыйтӑвсене пире яланхилле Гурий атте уҫӑмлатса парать. Сывлӑх сунатӑп, Гурий атте. Сывлӑх суратӑп, пусра та канӑҫлӑ пултӑр. Гурий атте, Ҫӗнӗ ҫула эпир январӗн пӗрремӗшӗнче уявлама хӑнӑхнӑ. Анчах та чиркӳ календарӗпе вӑл пачах та урӑхла килет, сентябрӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче. Мӗнпе ҫыхӑннӑ ҫак уйрӑмлӑх? Чӑнах та эпир Ҫӗнӗ ҫула пӗрремӗш январьте кӗтслетпӗр тата кивӗ календарьпа вунтӑваттӑмӗш январьте кӗтслетпӗр. Вара пирӗн пулать ӗнтӗ ҫулталӑкра иккӗ. Чиркӳ енӗпе эпир вара иккӗ анчах мар, сентябрь уйӑхӗнче вунтӑваттӑмӗш кунӗ чиркӳн ҫӗнӗ ҫулне кӗтсе илетпӗр. Вӑл ӗлӗкхи авалтанпах пырать. Ӑна ӗнтӗ вунпиллӗкмӗш ӗмӗрте пуҫласа янӑ. Ҫак Раҫҫей ҫӗршывӗнче, Раҫҫей ҫӗрӗнче унччен вунпиллӗкмӗш ӗмӗрччен тата Ҫӗнӗ ҫула пӗрремӗш мартра уявланӑ, кӗтсе илнӗ. Кивӗ календарьпа вунтӑваттӑмӗш март пулать ӗнтӗ. Вара ӗлӗк-авалах тата Византи енче 25 мартра Турамӑшне ҫӗнӗ хыпар каланӑ. Праҫник кунӗнче кӗтсене Шемек те Ҫӗнӗ ҫул ӗлӗк-авал пулнӑ. Чӑнах та эпир вунтӑваттӑмӗш сентябрь кунӗнче пысӑках мар праҫник тӑватпӑр. Вӑл вуник праҫнике кӗмест. Пӗчӗкех тӗп праҫник темӗсмӗнче ҫав куне пӗр ятарласа Ҫӗнӗ ҫула халалласа юрӑсем юрлатпӑр. Ҫӗнӗ халалтан Евангелинчен Христос Назарет синагогинче сӑмах каланӑ татӑка, сыпӑка вулатпӑр. Унта Христос калать, ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланчӗ тесе, ҫак пурнӑҫа кӗчӗ тесе. Ҫав пӗрремӗш январьте Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе вӑл пин те ҫиччӗмӗш ҫулта пуҫланнӑ. Император пӗрремӗш Петртан вӑл пин те 699-мӗш ҫулта юлашки хут патриархпа пирӗн Раҫҫей ҫӗрӗнче юлашки хут ҫав пӗрремӗш мартра Ҫӗн ҫула кӗтсе илсе вара пӗрремӗш сентябрьте кӗтсе илсе тӗрӗссипе вара пӗрремӗш январьте пуҫланӑ Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме. Чӑнах та ӑна пурте пӗлмеҫҫӗ. Теприсем чиркӗве ҫӳрекенсем те эпир халь каласа панипе анчах пӗлме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесе пӗр хӑнӑхнӑ, чӑнах та пӗрремӗш январьте кӗтсе илме, Ҫӗнӗ ҫулта кӗтсе илме. Вара вунтӑваттӑмӗш ҫул сентябрьте кам пӗлет, чиркӳ ҫӳрекенсем анчах килеҫҫӗ, кӗтсе илеҫҫӗ, Турӑн ырӑлӑхне ыйтаҫҫӗ малтанхи тепӗр ҫула малалла пурӑнма. Вара ҫавӑнпа Ҫӗн ҫултан пуҫланать пурӑн чиркӳ праҫникӗсем. Пӗрремӗш праҫникӗ вӑл Турӑ Амӑшӗ ҫурални пулать. Ун хыҫҫӑн шӑпах та. Унччен ҫак Ҫӗнӗ ҫул пирки каласа парас пулсассӑн вӑл ҫапах та мӗнле чиркӳ йышӑнать пӗрремӗш январьне, Ҫӗнӗ ҫула пӗрремӗш январьте кӗтсе илнине, мӗнле йышӑнать вӑл? Чиркӳ нимле те йышӑнмасть, ӑна халӑх савӑнать, халӑхшӑн мӗн кирлӗ ӗнтӗ. Пирӗн чиркӳ ҫыннисен кашни кун ҫӗнӗ кун, ҫӗнӗ ҫул тетпӗр. Ҫавӑнпа вӑл пирӗн мӗнле богословсем калаҫҫӗ, мӗн пулма пултарать ҫӗнӗ ҫул праҫникӗ. Кӗтсе илнӗ. иртсе кайнӑ. Чиркӳ ҫыннисем пӗрремӗш январьте ун чухне Раштав типпи пирки кӗтсе илмеҫҫӗ. Вӗсем кӗтсе илеҫҫӗ йӑла-йӗркепе ӗнтӗ, халӑх йӑлипе 14-мӗш январьте кивӗ календарьпа вӗҫҫӗн пек. Ҫавӑнпа эпир те пӗрремӗш сентябрьте мар, 14-мӗш сентябрьте чиркӳ ҫӗнӗ ҫулне кӗтсе илетпӗр. Каларӑм ӗнтӗ, чиркӳ ҫыннисемшӗн кашни кун ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ кун. Ҫавӑнпа пирӗн ҫӗнӗ ҫул пысӑках праҫник мар, 12 праҫника кӗмест, пӗчӗкех праҫник мар. Ҫавӑн пек пӗрне-пӗри саламлатпӑр, чиркӳ ҫыннисем халалласа, ятарласа ҫав ҫӗнӗ ҫул валли, 14-мӗш сентябрь валли юрӑсем ҫырса хӑварнӑ. Ун чухне Евангелинчен Ҫӗнӗ Халалтан Христос Назарет синагогинче сӑмах каланине вулатпӑр. Вот ҫавӑн пек асӑнса пирӗн молебен туса тата савӑнӑҫлӑ праҫник иртет ҫав пӗр кун. Вот эсир палӑртрӑр ӗнтӗ ҫак чиркӳ ҫӗнӗ ҫулӗ хыҫҫӑн ытти чиркӳ уявӗсем пуҫланаҫҫӗ тесе. Шӑпах та ун хыҫҫӑн пӗрремӗш уявӗ вӑл Турӑ амӑшӗ ҫурални. Вот мӗнлерех уяв вӑл тата ҫынсен мӗнлерех хатӗрленмелле тата чиркӳ мӗнле кӗтсе илет ҫав уява? Пӗрремӗш Ҫӗнӗ ҫул праҫникӗ пирӗн Турӑ амӑшӗ ҫурални. 21-мӗш кун пулать ӗнтӗ вӑл. Турӑ амӑш мӗнле ҫуралнисенчен Евангелисенче ҫырман. Ҫавӑнпа эпир ӑна чиркӳ йышӑнман, ҫавӑн пек кӗнекесем нумай пулнӑ. Пирӗн чиркӳре тӑватӑ Евангели анчах, тӑватӑ Евангели ҫыракансем Матфей, Марк, Лука, Иоанн. Ыттисем усене эпир мӗнле каламалла ӗнтӗ, йышӑнман, не канонистски вырӑсла калапӑр ӗнтӗ, канона кӗнене хутшӑнман. Ҫавсен ҫинче пӗртак унта халалласа хӑварнӑ Турамӑшӗн ашшӗ-амӑшӗ Яким Иоанна. Вӗсем Авраампа Сара пекех ачасӑр пурӑннӑ нумай ҫул. Ҫав вӑхӑтра халь те ӗнтӗ вӗсем Израиль кӗтнӗ Мессияна, вӗсем Машиах теҫҫӗ еврей чӗлхипе. Ҫавӑнпа кашни хӗрарӑмӑн ача ҫуратмалла пулнӑ. Кам ача ҫуратман ҫемье, вӗсене вара Туррӑн пилӗк ҫук тесе вӗсене ылханнӑ. Ҫавӑнпа пӗрре Иаким Иерусалим чиркӗве кайнӑ та парне пама пынӑ. Уна пӗр кӗнекеҫӗ ӳпкелесе вӑрҫса эс тивӗҫлӗ мар тесе, сан ача-пӑча ҫук, сана Турӑ пӗлмен тесе ҫавӑн пек тӑрӑхласа кулса кӑларса янӑ чиркӳрен. Вӑл Олег Амал ӗнтӗ ҫиленмесӗрех кулянса ӗнтӗ пушхире тухса кайнӑ. Хӑйӗн ҫырса хӑварнӑ, хӑйӗн кӗтӳпеле ун кӗтӳ пулнӑ. Ун пирки илтсе Анна хуйхӑрса тура кӗлтума макӑрса пахчана тухнӑ пахчара курнӑ кайӑксем чӗпписемпе пурӑнни. Вӗсем тет кайӑксем чӗпписем пур тет, ман ача ҫук тет вара тура кӗлтунӑ хытӑ. Якимпе Анна пӗр вӑхӑтра асӑн. Вот ҫавӑн пек кӑрӑн Яким сӑмах панӑ. Турӑ мана сӑмах памасӑр каялла пушкӑртен киле таврӑнмасть тесе вот ҫавӑн пек ҫырса хӑварнӑ. Чӑнах та хытӑ кӗлтусан ҫын мӗн ыйтнине Турран илет. Ҫавӑнпа вӗсем иккӗш те Иакимпа Анна пӗр вӑхӑтра Турран ҫавӑн пек хыпар илтнӗ. Вара вӗсем Иаким пушкӑртен таврӑннӑ, Анна чиркӗве пынӑ, вара вӗсем иккӗш пӗрле чиркӳре тӗл пулнӑ. Кайран вара вӗсен кӗлтуса вӗсем ҫав ачана ҫуралсан Турра парап тесе сӑмах панӑ. Чӑнах та вӗсем вара ҫуралнӑ Мария, вӗсен ятлӑ ҫав хӗрачана ят панӑ вӗсем, пӗчӗк ачана вӗсем. Мария тени вӑл хуҫа, вырӑсла госпожа, княгиня тепӗр вот ҫынна пӗлтерет. Чӑнах та вӗсем виҫ ҫултан вара Турамӑшне чиркӗве панӑ, ҫынта пурӑнма. Ватӑ ҫынсемшӗн пӗчӗк ачана чиркӗв парасси питӗ йывӑр. Эпир хамӑр кам ача ҫуратнӑ пӗлет, ача ҫумне ҫыпҫӑнать, ашшӗ те, амӑшӗ те юратаҫ пулса ӗнтӗ. Чӑнах та виҫӗ ҫулти хӗрача анчах утма пуҫланӑ. Ӑна. Хамӑрӑн дан туртса илсе Турра пама вӗсем сӑмах панӑ, ҫавӑнпа вӗсем хӗрсене пуҫтарса, ҫуртасем ҫутса Турӑ патне Иерусалим чиркӗвне ҫавӑтса кайнӑ. Унта пусаххисем ҫӳллӗ пулнӑ, ҫав виҫ ҫулхи хӗрача ҫав пусаххисем хӑйсеме хӑех ухса кайнӑ, ҫамрӑк ҫырса хӑварнӑ. Ҫын пулӑшмасӑрах. Унта ӑна кӗтсе илнӗ чиркӳн первосвященникӗ, аслӑ пачӑшкӑ. Ҫавӑнпа вара ҫавна пуҫласа Турамӑшӗ ҫитӗнсе ӗҫлеччен, хӗр пулатчен, хӗр упраҫ пулатчен, каччӑ тӑма вӑхӑт ҫитиччен ҫавӑнта чиркӳре пурӑннӑ, унта алӑ ӗҫленӗ, унта ангелсемпе вӑл калаҫнӑ, ангелсем ӑна апат илсе ҫитернӗ, ҫавӑн пек таса пурнӑҫлӑ пурӑннӑ вӑл. Ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ Якимпа Аннӑсем вилеҫҫӗ, вӗсем Тур патне каяҫҫӗ, ҫӗнӗ пурнӑҫа ҫуралаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ кӗскен Турамӑшӗ мӗнле ҫурални. Кара вара унта урӑх праҫник пуҫланать вара ҫав чиркӗве кӗни ӑна пӗр декабрь уйӑхӗнче тӑваттӑмӗш кунӗнче уяв введени те пӗр чиркӗве кӗни Турамӑшӗ. Вот. Ҫавӑн пек каласа хӑварнӑ чиркӗве йышӑнма кӗнеке ҫинче. Ҫавӑнтанах эпир пӗлетпӗр. Вот паянхи куна халӑхӑн ҫак уява чиркӗве килсе мӗнлерех ӑна кӗтсе илмелле, мӗнле уявламалла? Чӑнах та Турамӑшӗ ҫурални вӑл 12 праҫникрен пӗрремӗш праҫникӗ пуҫланать, Ҫӗнӗ ҫулта пуҫланать. Халӑх чиркӳ ҫӳрекенсем ӑна чӑнах та питӗ уявлаҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен Турӑ хӑвачӗпе тем те пулма пултарать. Авраампа Сара 90 ҫулта пулсан та вӗсене Турӑ ача панӑ. Иакимпе Анна ватӑскерсем Турран ыйтнӑ та Турӑ вӗсене ача панӑ. Ҫавӑн пек эпир те ҫав Турран ыйтсан халӗ нумайӑшӗ вунӑ-вун ҫул ытла пурӑнаҫҫӗ, ача ҫуккӑ. Макраҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ, чиркӗве килсе ыйтаҫҫӗ. Тата Афонтан Турамӑшӗ пиҫиххисӗ килнӗ, унта ыйтаҫҫӗ, ҫав пулӑшать-ши тесе. Анчах та пиҫиххи пулӑшаймасть Турамӑшӗн пиҫиххи. Эпир кӗлтуни пулӑшать. Якимпе Анна, ҫавӑнпа халӑх туранекенсем ыйтма Турамӑшӗнчен килеҫҫӗ. Ача пама, ача пар тесе пире ачана ӑса кӳртме, ыйтма килеҫҫӗ. Вот ҫав тӗлӗшӗнчен тата вӑл пире ҫӑлассин пуҫламӑшӗ. Пӗтӗм тӗнчене савӑнӑҫ пӗлтерет ҫав Турамӑшӗ ҫурални. Мӗншӗн вӑл каран Турӑ вӗлне ҫуратнӑ. Сентябрь уйӑхӗнче тепӗр чи паллӑ уявсенчен пӗрин те вӑл чиркӳ календарӗпе Турӑ хӗресне ҫӳлелле ҫӗклесе кӑтартни истори енчен питӗ кӑткӑслӑ та тата питӗ интереслӗ ҫак ыйту ӗнтӗ. Вот истори енчен мӗн палӑртса хӑварма пултаратӑр эсир? Ага. Христос вилсе хӗрессинче ҫакӑнса чӗрӗлсе тӑрсан 300 ҫул Христос ӗнекесене хӑваланӑ. Ҫавӑнпа Христос хресне те пытарнӑ. Ҫавна тупса халӑх кӑтартнине эпир 27-мӗш кунне асӑнатпӑр, уявлатпӑр, савӑнӑҫлӑ кӗтсе илетпӗр. Вара та ҫав кун эпир типӗ тытатпӑр. Кунӗпе ҫиместпӗр, ӗҫместпӗр каҫчен. Камӑн вӑй пур, тепӗр кунччен ӗҫмеҫҫӗ, ҫимеҫҫӗ. Чӑнах та питӗ пысӑк праҫник ҫак Ҫӗн ҫулта инҫех мар Турамӑшӗнче, мӗншӗн тесен каларӑм те Турамӑшӗ ҫуралать, ҫуратать Турӑ вырӑнне. А Турӑ вырӑн ҫак хӗреспелле асапланма тивет. Ҫавӑнпа ҫак Турамӑш ҫуралнӑ хыҫҫӑн праҫникрен чиперех праҫникӗ вара хӗрес праҫникӗ пулать. Вӑл тӗлӗнмелле пулса иртнӗ. Император, Рим, Византи императорӗ Константин Великий те Максентипе вӑрҫӑ тухма хатӗрленнӗ. У нас Констанций Пӗлнӗ вӑл Тура кӗлтунине. Ҫавӑнпа вӑл шухӑшланӑ, мӗнле ҫӗнтерес-ха тесе. Шухӑшӗ канни пирки. Вӑл аса илнӗ миллион Констанци Турра кӗлтунине. Вӑл та вара Турра кӗлтума шутланӑ. Вара ӑна ҫав вӑхӑтрах Турӑ тӗлӗкре те куҫпа та кӑтартса пӗлӗшӗнче хӗрес кӑтартать. Ҫакӑнпа ҫӗнтерен тесе ҫав хӗрес сим победишь вырӑслаҫҫӗ эпир ӗнтӗ калапӑр ӗнтӗ ҫӗме ҫырса кӑтартать. Чӑнах та вара тӗлӗкре калать ӑна хӑвӑн ялавсене знамени тепӗр ӗнтӗ флаг хӗрес ӳкерсе хур. Ҫавӑнпа вара вӑрҫа тух тесе. Ҫавна итлесе, вӑл чӑнах та вӑрҫа пӗтӗм тӑшманса ҫӗнтерет. Ҫавӑнпа пысӑк импери пулать, Византийская империя тепӗр. Вара вӑл кайран хӑйӗн амӑшне, царица Елена тепӗр, шырама ярать хресне Иерусалиме. Ӑҫта пытарнӑ, ӑҫта тупма пулать тесе. Чӑнах та царица Елена, ӑна пӗр аран апостолӗ пӗр иккӗшне те Константин Елена тепӗр шырама каять, пӗтӗм ҫынсене ура ҫине тӑратать, ват ҫынсене веҫех шырать. Вара пӗр еврей Иуда ятлӑ, вӑл каласа кӑтартать, ӑҫта пуррине чӑнна чавса чӑнах та тупаҫҫӗ. Виҫҫӗ хӗрес, пӑтасем тупаҫҫӗ, хӑма ҫырса хуни. Иисус Христос царь Израилев ҫав. Анчах та вӗсем пурте уйрӑм выртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсем шута каяҫҫӗ. Хӑшӗ хӗресе Христос пулма пултарать. Мӗншӗн тесен вӑрӑ-хурахсем иккенче ҫакӑнса тӑнӑ-ҫке Христоспа юнашар. Ҫавӑнпа кураҫҫӗ шухӑша кайса чирлӗ ҫын пирки аса илеҫҫӗ. Вот ҫана ҫине хӗрес хурса вара шутлаҫҫӗ тупма. Чӑнах та пӗр хӗрес, иккӗш хӗрес хураҫҫӗ, чир ҫын ҫаплах. Виҫҫӗмӗшне хӗресне хурсан ҫав чир ҫынсене вара чир ҫын сасартӑках сывалать. Ҫавӑн вара пӗлеҫҫӗ. Чӑнах та ку Христосӑн хӗресӗ. Вара ҫав вӑхӑтрах халӑха кӑтартма патриарх Макарий ҫав патша Еленӑпала халӑха ҫӗклесе кӑтартаҫҫӗ хресне. Ҫав ҫӗкленӗ вӑхӑтра халӑх вара эй тур ҫырлах тет. Нумай-нумай. Халӗ пӗр чиркӳре ҫимӗк тӑватпӑр. Хӗресе ҫӗклен чухне пирӗн хор юрлакансем эй тур ҫырлах нумайччен 40 хутчен 50 хутчен ҫын пек Турра ыйтаҫҫӗ, кӗлтӑваҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Вот. Ҫав пек кӗскен каласан, ҫав праҫник ҫӑна пӗлтерет. Пирӗн кашнин хӑйӗн хӗрес пур, анчах та эпир ҫав хӗресе Христосран илетпӗр. Вот Христос хӑй ҫине илсе ҫав хӗресе ҫӗклесе пире ҫӑлнӑ, йывӑр хӗрес пулнӑ. Эпир те кашни харпӑр хӑй хӗресне мӑйра та тата ӑшра чӗрере ҫӗклесе ҫӳретпӗр. Ҫавӑнпа Иисус Христоса хӗресӗнчен илсе антарнӑ, хӑй анман. Ҫавӑн пек пирӗн те Христос пек тертленсе хамӑрӑн хӗрессен анма юрамасть, пире хӗрессен хывмалла, антармалла. Хоть те кам, е Турӑ, е ыттисем, Турӑ ӗнтӗ хӗрессенчен антарать. Хӗресне пире ҫӑмӑллатать. Ҫавӑнпа вара эпир питӗ пысӑк уяв тӑватпӑр, ӑна уявласа тата макӑрса мар ӗнтӗ, хурланса мар типӗ тытатпӑр. Типӗ тытасси вӑл хурланасси, хамӑра пӑртак айӑпласси, хамӑр ҫылӑхсене курасси. Анчах та вӑл ҫу праҫникӗ кӗнӗ пирки эпир савӑнаҫлӑ типӗ тытатпӑр, савӑнӑҫлӑ. Чӑнах та, Ҫав кунах царица Елена хӗресне ҫуррине Константинополь хулине янӑ, хӑйӗн император патне, ҫуррине вара Иерусалиме хӑварнӑ. Ылтӑн кӗмӗл тимӗрсемпе хитрелетсе, илемлетсе, кара вара пӗчӗк-пӗчӗк-пӗчӗк частицӑсемпе пӗтӗм тӗнчепе салатса янӑ. Халь вӑл пирӗн Шупашкарта та пур, пӗчӗк-пӗчӗк пирӗн чиркӳре те, ман хӗрессенче те пур мана Иерусалимре пурӑннӑскере 12 ҫул. Ҫавӑн пек унта пӗр митрополит Даниил халӗ вилнӗ те Турӑ ҫултӑр ҫав темҫе пӗчӗк-пӗчӗк куҫа та курӑнмасть пек панӑччӗ. Вот пирӗн чиркӳре те ҫав вот пур вот пӗтӗм тӗнчепе сарӑлнӑ ҫав Христосӑн хӗресӗ. Вот тата ӑна унта ҫырса хӑварнӑ, сыхланӑ. Мӗншӗн тесен тепӗр ҫынсем шӑлпа ҫыртса яма пуҫланӑ ҫав йывӑҫне, Христосӑн йывӑҫне. Ҫавӑнпа пӗтӗмпех салатсан пӗтетчӗ вара йӗри-тавра диаконсем сыхласа тӑнӑ. Хам чуптӑма пыракан ҫынсене алме тытма хушман, апа тытмасӑр чуптӑма анчах вӑт ҫавӑн пек кӗскен. Тавтапуҫ сире, Гурий атте, чиркӳ уявсене уҫӑмлатса панӑшӑн. Эпӗ вара телекуракансемпе тепре тӗл пуличчен сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.